الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Watukufu wa Komori, heze janibu zontsi pia, ra waume, ra washe, ra madhwamana, ra maraiya, ra wahuu, ra watiti, ra madirecteur, ra waziri, ra madéputé, ra wanazioni, ra haina daraja yontsi pia. Ngarimtosaoni, heze ntosa pvoko zo bani hanu, rimwambieni salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rimbushirieni kheri na amani na unono na afia, haina mahala nipvokao, ndo mdjihundrao, mbitse tsumu ndjema, inshallah, Mwenyezi Mungu yadjaaliye omlao omwezi wa Ramadhani, sha udjihundre kari samihilwa emakosa yahatru, Mwenyezi Mungu harikubalia ze ibada zahatru. Watukufu wa Komori, iyo muhimu wahe emna video yi, pvoko yo tsi mazoea hau yo tsi kama alada si kardo zifanya. Sho muhimu wahe emna video wa dakika 5 au dakika 7. Handani handani, ndo hunganya emahoza, neze ndroso, neze taabu, ne masikitifu yahangu pvwadzima no wanama wa Komori, wadjihundrao harumwa entsi ya Sudani, holiho ndeze taabu, ukao ndo ziwaremao, hau ndo ziriremao, holiho ndo udziro ukao ndo uremao harumwa entsi ya Sudan. Donc, ika wajibu sawa na madhwamana, hau sawa na wananya wendji wa daula zindrwadjina, handani handani, ripvehe ye masikitifu yahatru, ne mahoza yahatru, ha utsanganya pvwadzima, hau hahwanisa pvwadzima no wananyasi haina pvahanu ikao ndo walio, ronese ukana karitsi pvahanu pvwadzima, hau harimwa nyumba ndzima rakantsi, sha haina mahala nipvokao ndo ridjihundrao, ya ze roho zahatru, ne ze dua, ngizo pvwadzima nasi, hau ngizo pvwadzima nanyi, ngarimmeya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarihifadhwi hasontsi pia, yahifadhwi entsi ya Sudani, yahifadhwi Komori, yahifadhwi wa Komori, yahifadhwi wanazioni wadjeni wontsi pia walio harimwa entsi ya Sudan, khasatan wanazioni wa Komori, waume, wawashe, Mwenyezi Mungu ya calme e situation, irende e situation pvoko ngidjo sababisha wanadamu wadjuwe waenshi harimwa hawa ya amani. Apvenge, handani handani, rikaurenga e fursa inu, no wakati unu, riunganye, hau rianise pvwadzima ye mahoza, neze taabu, no udziro ukao ndo udjiriwo harimwa wananyasi wontsi pia. Kado ya pvili, ye message inu, umuhimu wahe barua inu, au ye video inu, ndo upvehe masikitifu yahatru, ndo upveha e masikitifu yahatru, ndo upvehe mahoza yahatru, ndo upvehe mashtaka yahatru, harimwa e daula yahatru ya Komori. Harimwa e daula yahatru ya Komori. Kani ndo andza rangalie harimwa wana wa Komori wadjihundrao pvondze, kapvatsi daula pvoko wo recevoir wana wa Komori wendji hama nde ntsi ya Sudan. Harimwa entsi ya Sudan, pvo parihaniha wanadamu, hau wanazioni wana wa Komori, wo utimizi 400, 300. Yapvo irende haka Sudan yo nde ntsi ya pvili yaho wa Komori. Nasi ngaridjuwao ze faida, ngaridjuwao ye mavuna ne marunda pvokao o wana wa Komori, wako uyensha, wako usoma harimwa entsi ya Sudan, wo baina ya Komori yahatru. Ngaridjuwao sontsi pia. Wana wa Komori, twamaya ya leo na maudu, wako uyenshi, hau waenshio, au wasoma harimwa entsi ya Sudan, si uone mavuna, si urambuwe mavuna yaho msomo wahao, randzi pratique, randzi théorie, si urambuwe mavuna. Inamna pvokao ndo wako apporter ya entsi, inamna pvokao ndo wako unika ye ntsi sheo, inamna pvokao ndo wako unika ye ntsi manukando, ni namna pvokao ikawasi harimwa entsi, ikawaredjei harimwa entsi, wo usana u exploiter izo ikao ndo walo nizo. Baishe entsi ketsuwanika fursa yakana waonese sha wo djihundra na tala, wo djihundra na zindji pvoko washinde wahishe entsi, harimwa ze janibu zontsi pia, harimwa ze ka zontsi pia, harimwa ze domaine zontsi pia. Ngaripvehe masikitifu yahatru, yakana wana hama nda wao, wana hama nda wao, karidja paro wona e daula ya Komori. Karidja paro wona e daula ya Komori. Wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa ndroso, wakati wa masikitifu, karidja paro wona e daula ya Komori, wahima wabakana Mwenyezi Mungu na wasikini. Wahima wa dua, wahima wanisa mahoza pvwadzima nao. Karitsupveha mashtaka yaukana ngapvatsaho msaada fulani, au ngapvatsaho msaada fulani, tsi wa mali, tsi wa ziungo, tsi wa djao. Sha hwanise misu omswiba pvwadzima. Sawa neze daula zindrwadjina. Rika harimwa wakati wa kudeta, e daula ya Sudani pvafanyishiha nkodo, timizi mwaha na mezi mendji. kapvadjaka msomo, kapvadjaka hata ndzia, kapvadjaka hata mbango, karidja paro na dhwamana mdzima wahe daula ya Komori, yapveha message, yaonese masikitifu yahahe, yapveha message, yaonesa udzima wahahe, yaukana ngo pvadzima no wana wa Komori hanyi pvanu ikao ndo walio, hau partager ze douleur, hau partager ze taabu, hau partager hanyi ikao ndizo washuru, ndizo ikao ndo waressentir. Kapvatsi dhwamana itsukao yontsi, tsi wa daula, tsi wa parti politique, tsi hai, tsi hata ya, tsi dhwamana itsukao yontsi wa djiha fulani. Ridja rindjia harumwa wakati wa corona, riwono daula zindji, wakaupveha ze avion zahao, wakaupveha ze ndrongoo zahao, wadja warenge wana hao, waredjeza harumwa ze ntsi zahao. Hena mna pvoko ye ntsi ya Sudani kairemesheha, randzi nde makati yao yahe kudeta, udjo wakati wahe corona. Daula zindji zidja zirenge wana hao waredjei harumwa ye ntsi. Daula zindji wakaupveha wandru wadja wakantsi daula wana hao wewa calme. Daula wakana ambassade, wakana consul, yontsi pia wakaurenga wana hao wahifadhwi. Ye daula ya Komori karidja hana ambassade, karidja hana consul. Sha ala al-aqal, au minimum ya ndrongoo, message, fanye video, fanye message, wonese ye mahoza bo dhwamana Mkomori, bo dhwamana wa daula wahe Komori, bo dhwamana wa isiwa wahe Komori, ntsomba raisi wa daula, wala ntsomba waziri, wala ndahaini dhwamana itsukao yontsi. Hotsofanya video, hau hotsofanya barua yaonese, ya partage mahoza yontsi pia. Wananyasi wadjihundrao harumwa ze ntsi zindrwadjina. Wadjihundrao Shini, wadjihundrao Egypte, wadjihundrao Senegal, wadjihundrao, wo upveha ze barua, wofanya ze video, watsanganya pva udzima wahao, waonese masikitifu, ne ze taabu kando ziremao. Sha karidja paro ne daula ya Komori. Karidja paro ne daula ya Komori yapveha mhono wa tranga, yapveha mswiba, ya partage pvadzima ze douleur, hata dakika ndzima. Tsi dhwamana itsukao yontsi. Na nyi ngamdjuao uka wana wa Komori wadjihundrao harumwa ntsi ya Sudani, wo différent no wana wandrwadjina wasoma harumwa ze ntsi zindrwadjina. Ngadjo subutu rizambe, zo nde ze kweli, wo différent. Harumwa capacité, wa izo ikao ndo wasomao wanki, harumwa ze zitswa zahao, harumwa ze zitrendwa, harumwa ze twabia. Oui, zo différent. Zo différent. Wana 300 wa kamili, wana 400 walo harumwa ntsi ya kidjeni, walo Kodo, walo Baya, randzi trasi hata masihu, 24 sur 24, djuma ulala harumwa mizinga, na udjushilwa ha mizinga, na undjiliwa harumwa malaho yahao, harumwa mahala ni boka undo enshiu, harumwa mizinga, zo ntsi pia ngamzidjuwa bo madhwamana, ngamziwonao, nyinyi ngamwonao zidjiriwo haku hana sisirizi, hanu waenshiho, harumwa ntsi, bashakana waenshiho, ngwaenshiho reyeli. Mwana mdzima wokana yashinde yanywise mahoza. Epvanu wana wanu mwatowa fidia. Epvanu wana wanu tsi wa Komori. Yo nde twama yahe Komori. Yo nde twama yahe Komori. Apvo nge rikaupvehe message yinu, rikaupvehe masikitifu yanu, arambe ukana, karidjaka ulinde daula ya Komori, au karitsulinde daula ya Komori waripveshe avion. Hau kenge gari kwa dadjo shinda walipvehe kwa djomba avion. Karitsulinde daula ya Komori wapvehe mapesa, yadjiangaliye wandru kaulu watrilwa harumwa ze, wasasanywa harumwa malaho, watsohundra mba hindru wafungwa, watsodjuwa hundra mba hindru wahala. Sha rikaulinda riwone ze roho za kikomori, za kiudzima, za kiunyanya. Rikaulinda riwone wo udzima, rikaulinda riwone wo udhwamana, wakana wanu madhwamana walona wana, waritsona ambassade, ritsona consul wakana yarirendrazi. Hau rifikiri ndasi naye, omwe hotsoka rihundre mwanadamu mdzima dhwamana, ripartage ndasi naye izo ikao ndo zirihundrao, au ripartage ndasi naye izo ikao ndo zirienshio. Yo idjoka yo muhimu hana ndrongoo itsoka yontsi. Idjoka yo nkuu hana mali. Idjoka yo nkuu hana haina ndrongoo itsoka yontsi. Halafu ngaripvehao masikitifu yahatru, ne mashtaka yahatru. Mana juzi rono Tunisie. Ila tsi nkodo. Tsi nkodo. Ila exercice holiho nde ze ndrongoo pvoko zodjiri Sudani. Ola mna exercice mtiti mndru anikilwa à la maison. Holiho nde ze ndrongoo pvoko zodjiri Sudani. She madhwamana wa Komori wadjuha, uhafiliha. Kwadjapveha djao, kwadjapveha djao. Sha riwone namna wa partage, riwone namna wadjiconcentre, riwone namna waka partage ze douleur da inu wana wa Komori waka Tunisie. Apvasa daula, apvasa wana wa Komori walo harumwa ntsi ya Maore, ngwaranganyiwao, ngwangamiziwao, ngwadhulumlwao. Madhwamana wa Komori wadaza waruwa wafanya maswala abo wadaza waruwa. Wana wa Komori walo harumwa ntsi ya Suda, ngwaihungwa, ngwaishio harumwa harara, ngwaishio harumwa tabu. Mtsana trasi djio masihu, ra wanaume ra wanawashe, ra wahuu ra watiti. Madhwamana wa Komori wadaza wafunge mihono. Ndeheli nu hata ndi. Ndehali nu hata ndi. Almuhimu kazitsurishangaza. Kazitsurishangaza. Hauka zinu rikauzishi, hau rikauzifikiri. Hauka ne madhwamana wa Komori, tsi madhwamana wabidi wakane susi, wabidi wakane hamu no wana wahao wa Komori. Sha pvasa ngarihakikishao, ngarizirambua kana hakika unu kweli. Ha masikitifu mdzima harumwa madhwamana wa Komori. Waziri mdzima wahe mawaziri wa Komori, haka hapviri suda, basi ridja rimtsaha ya unu wana wa Komori ya wadjuwe hali, hasubuti hamba kana. Ewa ngamwone nawambia hindri, wandru wadja wasome uswaliza. Wandru wa maswaliza wa ngamwone na hadisi la mna wambia hindri. Ni waone ni warende. Ntsina haja na kani waone. Wo dhwamana Mkomori. Toka bazi kazitsurishangaza. Sha ngarizambao, ngarizambao, karitsuzamba kana mhauwa, ndo hutso uhauwa. Karitsuzamba kana mkoza, ndo hutso ukoza. Basi si bora amini Mwenyezi Mungu ngudjo ridafi, bora amini Mwenyezi Mungu ngudjo rinusuru, bora amini Mwenyezi Mungu ngudjo riprotège hana na ntsi pia. Ngaridjo redjei harimwa ze famiyi zahatru, riredjei harimwa ntsi yahatru, ha amani na usalama, ngaridjo redjei na moyo wanu uneka Mungu apvendze hasontsi pia. Na haina mwana Mkomori djihundru haina mbapvi hanu pvontsi pia. Na haina Muislamu yalawa ulo harimwa ntsi ya kidjeni. Ngaridjo vuka. Ngaridjo vuka, ngaridjo redjei walizaya. Mana sontsi pia ripasha le mwade, ripasha le rudi, ngaridjo uwade. Sontsi pia. Apvo karitsumwambiani bo madhwamana yokari mhauwe, na mkazane kazi ndizo mwona ukazo bora. Mtsikane hamu no wana wa Komori. Mtsikane hamu ne maesha no uhayati waho wa Komori. Bapvo mtsona hamu no wa Komori walo hondani mwe Komori. Kwadjamba hukana hamu no wana wa Komori walo pvondze. Mtsikane hamu, na mkazane hali iyo. Sha wallah. Wallahi Mwenyezi Mungu ngudjo muzisani usiku mengoni mwa usiku. Ngamdjo uhima. Heze ntsa za midu za hanu, amama Allah. Mwenyezi Mungu ngudjo muzisani. Ze dhwamana pvo kaundu ya mnikani. Ngudjo muzisani ze nvu ikao ndo ya mnikani. Ngudjo muzisani sultwa no ulime ikao ndo ya mnikani. Zo zontsi pia ngamdjo huzisiwa, bo madhwamana wa Komori. يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. Usiku pvwakao mali kazina kaufai. Usiku pvwakao mwana kana kaufai. Usiku pvwakao mwanadamu ngudjo amba هلك عني سلطانية. ما أغنى عني مالية، هلك عني سلطانية. Ngodjo rongowa bo dhwamana Mkomori. Ngodjo rongowa wambe kana ze mali zahangu. Ze mali zahangu nakanazo, kazidjanifanya hata mba urongozi. Kazidjanifanya hata mba urongozi, kazidjanitajirisha. Ngodjo rongowa wambe kana mba ufaume nakanayo inangamiza, inipoteza. Basi ngarimweshelezao ni yakana yewe. Kamri Mwenyezi Mungu. Basi nu dhwamana mwanikiwa. Mtunde ze dhwamana mwanikiwa. Mwana Mwenyezi Mungu. Mtsidjo mredjei wa Mwenyezi Mungu leo hau maudu basi ntsi pia ngatsuka humredjei. Pvatsina kana ngapvo udjuo usiku ngapvo udjuo elera sha yewe. Mtsidjo mredjei maudu. Mwende mdjitso ha wakati kao madjitso kana kaufai. Ba iho kapvatsi madjitso. Basi karitsumsamihini, karitsumsamihini. Ngasina haki, harimwa e daula yahatru. Ngarimwambiaoni ngasina droit harimwa e daula yahatru. Ngasina haki riprotégewa ne daula yahatru, risikiniwa ne daula yahatru, ne madhwamana wahatru. Kamtsurinika ze haki zahatru, karitsumsamihini, wala karina humsamihini. Hauka mkadjamiza ze haki zahatru, rasi rilo pvondze, rwalo ndani, rwalo Sudan, rwalo Tunisie, rwalo Senegal, rwalo Turquie, rwalo ndani, rwalo Farantsa, mkadjamiza ze haki zahao. Wallahi karitsumsamihini bo madhwamana wa Komori. Karitsumsamihini. Na ningamonao hama yanu makalima basi. Sha wallahi ngapvo siku ya makalima yahatru yanu ngadjoka uhambuda ya mremeni. Maudu siku ya kiyama. Apvo nge rika udja pvanu, ridje rimwambieni kana, ezidjiriwo harimwa entsi ya Sudan, harimwa edaula kamili. Heze mbawa za kijeshi zidjiwanao. Iwaswili daraja pvokao ngiyo ndziro. Iwaswili daraja yaukana ngiyo ndziro, situation ngiyo ndziro. Mana kedjabakisha yaukana wao ha wao ngwadjiwanao, wao ha wao. Sha pvadjia msadjadja mradjina. Msadjadja pvokao ubadili ye sura yahe namna pvokao ndo zindrongo zakaya. Hauka rika uyeshi mizinga, rika uyeshi mndro, rika uyeshi ze avion zipvirao ze tsambaza, ze tsambaza. Sha kadjaka uyeshi physiquement ze ndrongo pvokao ndo raka, ndo zaka djiri. Sha pvasa ngariziyeshiwo. Hauka ngohundro wandru, ngohundro majeshi, ngwapvayao ma civil. Ngwapvayao ma civil. Wadjibalia ki civil. Apvo bimana wandru waparso ndziani ngwawauwao. Ngohundro wandru wadjine maraiya pvoko wotsi majeshi. Ngwadjibaliao ki majeshi, ngwapvayao ki majeshi. Hauprofite waranganye maluka ya wangu. Wadabanye ze biashara za wandru, wabuhe wandru ze mali zahao. Yapvo nde namna iyo ngwasankidiyo, hayina mndru wa parisa ndziani ngwamuwao. Ngwapvaya uki majeshi na utsi majeshi. Na majeshi wapvaya uki masivili na utsi masivili. Yapvo ze ndrongoo izo zibadiliha. Isababisha kapvatsi msihiri ubuwao, kapvatsi duka, kapvatsi djau, kapvatsi djau, ha wakati kaungo mdziro wakati watumu. Wandru wa insérer harimwa ze nyumba. Wandru ngwao harimwa ze nyumba, wandru ngwaishiyao ze bali pvo ziremao harimwa ze nyumba. Wandru ngwadjiliwao masihu, ngapvo wananyasi. Ngapvo wananyasi walo wa Komori wendji. Ye masihu ya djana wadjiliwa. Wala nikao ndo enshi ndo walalao. Wadjiliwa ni majeshi. Apvo ngeri kamwambiyani. Mdjadidishe ze dua. Nusu harimwa Komori uko wona irumbi. Hau nganya irumbi. Wananyasi, wababa hatru, wadzadze hatru, madhwamana, mbali na mbali, wakao Mwenyezi Mungu hamnikani imani, hamnikani irumbi. Mdjadidishe ze dua. Mdjadidishe ze dua. Yo tsi polémique wandru watriyao. Ngarimwambiyao ni ze kweli. Ba zo udjiri wakati windji kapvadja paro ambilwa, kapvadja paro imara zamba, sha leo ngarizambao. Leo ngarizambao. Apvo nge nde ze dua hanyu mahala nikao ndo mlio. Wakati mfunguwao mwombele wananyasi ze dua, mwombele wana hanyu ze dua, wananyashe hanyu ze dua, wanashe wanu, no wanashe hanyu. Mwombele ze dua Mwenyezi Mungu awahifadhwi. Be situation ngiyo ndziro. Hayini wandru wadja ngwangaliao wana hao, wano ngwafikiri utaratibu ya uhifadhwi wana hao. Sisi karitsina taratibu, eka tsi nde ze dua. Mwenyezi Mungu nde mwendza ushindzi. Apvo nge ndo ukana riombe ze dua. Na umakinishani, mahama ze tabu zontsi pia. Mahama udziro wontsi pia. Mahama ze douleur zontsi pia. Sha nge wadjibu tsena rimakinisheni. Yo wadjibu tsena rimakinisheni bo madhwamana haswa, madhwamana waho wana. Wazayo wana, wababa, wadzadze. Rimakinisheni. Rimwambiyeni yakana ze ndrongoo zontsi pia zandzihwa ni Mwenyezi Mungu. Ze ndrongoo zandzihwa ni Mwenyezi Mungu. Harandzishiya ka ngaridjao Sudan rasome hata riredjei. Harumwa ze ntsi zahatru. Ngaridjao usoma riredjei. Ribale marunda mema, mavuna mema. Riredjei na mowa nono. Apvo namke makini. Namke makini, ba izi djiriwe, ka Mungu apvendze. Karina ulatsa mba hinu, karina upoteza mba hinu. Ba hata ze mali zahatru ngaridjo domeza, no ritsilatse hata mba hinu. Apvo nge, yo nde muhimu wahe video yahatru. Ndo ukana ranise mahoza, ndasi no wananyasi, hayini mahala nikao ndo enshi. Nditsena ripvehe masikitifu ne mahoza usoni mwe daula yahatru ya Komori, ya Komori. Nasi ngarongoa Mungu djeri fanye video, to kansiri hadisi ndo ndo ndo, he hadisi inu, sha leo inu ruzo kaupvira, he namna ze ndrongoo ikao ndo zilio. Ripvehe mahoza usoni mwa madhwamana, nditsena rimakinisheni madhwamana waho wana, yakana ngariombo Mwenyezi Mungu. Ba ishi karitsina dhwamana mwanadamu wa uridafi, au wa urifikiria, au wa urisikinia. Insha Allahu tabaraka wa taala, nge pvadzima nasi, ngudjo rihifadhwi, ngudjo risikinia, na nge tayari yarenge hifadhwi yahatru, insha Allahu. Karina ulatsa mba hinu, ba hata imare. وهذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.